Ani berai, osna debar mana? Maya muani ruwe, rido jabrama, telang tangka. Aboni baganya tabuk, ang kepala birman mana conggo. Borok no, manjakhe, jejakapana, musung-musana, butana sana, butana nei. Kamuni takuk tai bukuk song, obahanyo, nokbar news hanya hai mangklik tubui ma phayuka phunuk nani bagai. Thanai salkisa sikango, je social media wo, viral lengai tongmani. Bukuk Archana Deborma bai, takuk, dress, hai keba, takuk, rido Debormani. Obahanyo, tirprano kare, bairawo, hajara bato, hai ke Bangalore ro. Khogoi khari telang thangmani mangpili ingka tabu busani tuino ang khuktui bini khuktuino khnarnai bo tamni bagai kharnani nangkha bo sabo bai thangka abo bini khuktuino ang detail bonona nai ingka nang tini chungno ringmani tamni bagai ringkha kisa sagradi Ang tini media bo nukjama ka haise bo jeta phoning tei bo sahoka ani ano je phoning tei kok hamya pirmani tei ang media o taisa media live o manukjak phaikya bo jebabe ano khuk chitra bai khenka aboni tei ang ekdom bokrok tung phlama haingai muktri matrai siso thangliya aboni tei ang ma koi hobkan median nanglo tam hni khana bini khuktui bo ano ko torcha khlama ka tam bo muya phai ba bolong holong thabolong chogoi akoi bazaro ma phalo ba ayang jiranya mazaro ma phalo ba Somonogor ma phalo ba somajaro ma phalo ya bhai hini samarok ekdom baji gujot bo hai phuning chenta tei saman tei ang manujak pika lukurok bai tei besi sinmu manaba tabu nini buri to tabu rido Deborma je khogoi khari telang thangmani bisik nei ngi tongkha bairawo gtawni bagai phailiya nangla phunda khai hai ko nang bai koglam rok da salai ho je ani berai abo thangmani mafe bo ano phun khus khala haya bo abo hani khlai horo hnai am haike gujot am hai ano chaya khlaini bagai bo am hai mang bukuk chitra am hai bo phuning rogo sahamaka ekdom abo bajisi bano kol khlai haya je thangman jeni khukti khanamani mani muani rok ru hni khanamani nang thasing je kok samani muani le mani nang rma rok da nokha kono porman rok da to oro tongphoro to am hai nang khana hni ma hono oro ang jokhon ayangni jokhon bono tui haikya baire ni phai nogo thangai tui haikya tui haiman matho oro ano nasigo maya nogoi maya nokhonse nono ang nokhonse bokrok tamjani phaipo washington phlasa si phai mokol sahan kasa tong ai aboni te nasik maya manamjak kana manamjago ekdom manamjago agi roko tam hainya agi rokong ya agi ka han hamjak lai tong tana ro gana sangmai tong tana ati hai inke jokhon te muani rumani porboti wo inke ekdom gana se thangmale manamjagi tong kha nasu boano agini jeta nongmani hai aba hai nugli hai ma tongja khana amoni teinyo hai boano joli jamang tong bo ba haikeng khana mane nang bai je jokhon ti tongpuro bo kubun chlarok bai mane phun rok bai haika kok duk tui rok bai kerengma rok da mane bini thani tiks rok man nang oro kisa kokha ang kisa jana mangkha oro jeta tui haipuro aro kisa ang phun waisama khosaka a phun khosapuro abo otatem komani bo ani abrei osana debram bo phun kisa apuro number delete khlairi khala tai besak khalai hapuro achalana ang taise repeat khalai hapuro achala ano saharo nang sabo hni samasa nana sinia ko dahne mangso jokhon bom hake kara karai apake tokra kara gan hne sabo ari dai debrma sahara rido Deborma ki ni beroi no Archana no ki blackmail da khlai telangka hai ka ba mane bo rang puisa ajina ni bagai 2 number 3 number khlanya ni bagai da mane kubun hase utalangkhana ni wan sumung tamo ani wan somong bo ama tei haning nai 2 number borok 2 number no khlai nai bo berei bai bo lasting ke khlai ton nai bo lasting khlai kelak bo ba haike lasting khaigelak na tangni berei no 2 number khlai ton nya bebsa bin para rokong ke bono leikoi rok se hanpu bin bumung khas khana to yabo para rokok khle borok ni thani bo lukrong thani nang tam khana borong yani bini khuk mane bono tamo silsa lukrok bo ekdom samung humung hani bo kichapan se agi berinya marok bo kisa khana mani agi berinya mani a berinya phan se bo chare simaya po tas thungpo bihini rangsang chen nok phale rok se tas thung ni khana hai rok ta rido Deborma bo hai khaita ari dai Deborma ka tabo bo ni berinya bo da bo hai khanyo ani berinya bo am hanyang naite bo long life bor thangmanasa
bo second hand borok second hand kan pani te Ngani berile bahake tabo o rido de bormona hamjagoi thangka abo si porshno abo ani beribo kisa kisa bo haino sina bailno tongmani tei nyam hayin khata ke abo montro sondro botong khana ba amutui kisa 2 number dik dia tui bong kha ko hai tui bong kha abo iko mix ngai abo ati khetalang ja khata je tabuk ni beroi no torsar khlayo satogo pitogo nokni nokhri maya kisisa sajugoi nokho kahangkano che mane sajugoi kisa mane mochangrei ri chumro kanei ri katalro kanei nokho kahangkan se sinal banuk jago honei samani tongo ang bai kokduk tuita nge abolo kubuja abo rokhke ekdom tamane ekdom fake jabo abo kunang sinalok to bono hnya bono kong khono boto ang oro rogoto bono kuno am hai bukuk sitara rokhenya ta ama hai khenya ta na sama kri jana sama kri neng tabuk tang wan sugui tong khaneng ni berenya orchana no neng tabuk nu khongo neng tumna da musung tamu bobo hai rok wan sungmo ang bono gosimale karon rik cycle ang thangkala rik sung thangka ama kese bosai bosana so tabuk kiara se khlali ka kaham se sali bosor kubun chalabai tongbai thangka neng le bahake mayang chnai bahanya na bo thangmani 2 year thangka ka ang baike bono bisas khlaiman chen bisas khaimaliya biswas ni buthar pho mantana no ake ati nargliya ta nang tabo nargliya karon bini ব্যবহার no saiman thangka ta bo kok samani do bangko tabo rokson sebo ani bagai kaham se saya kungka ano saya bosana su kaham saya bo o binia baji rang ro akorok ro horoi ano saro maro abro kungka ekdom nokhabai hasal ma haya abro kungka ekdom baji tata baji sai tong to bo bonono ro dar hoka busuro ro hoka na ro horijo rohya ang bong ni rang eteke ro borok bolo sai tong lo sa ang ro hori se sare to no ro mane o bahai ro kok sil sai tong ka bong ni ayanga ang thangmase salsa phasimali ang tamong kha u hasingari rogos thangaya koi ang aro income abobo 2 jona 3 jona rongane share khle 300 taka manjawa asuk baisi ang yang noko ma phajiu ang ane girik sungkha bong ya roko diriman nang tong chetana nang bong para kubun jaga roko ang mo cinema kre lasi bele ang kam tang nang ki tabuk busama sano tui tong bobo haike choli tong kha sagara ani obo sama sano tui ang bo mane taitang khaisine ba ang joto sak parse ang busano ko khalai ton joton khalai khai tongo pori ring tonal na iko tabuk iko omo bala next phanai march ni admission na bla khabangni takhok tai bokok chong obo haino orchana deborma busa khoroksani buma obo haike ridoi deborma bai kharai thangka kubun hastewo gebusai sai tongo muwani mayang muwani roise tlang khna ani berino omni bagenyo ani ganabo tongliya ang bai boko kaham salia monam jagei tongkha busainyo se nei sao busai phang sai tongo gana se thangmalia po tabuk bires busai fast 1 number bini gana o thangisi malia bini bihik orchana deborma monam jag po hai ni sama bo tongpho engka abo ki mai muani nong khna ni tabuk mane soi sakpang sai tongkha bo tabuk nong khna o bakin muani reitalang ja khna engka tabuk nong jokhonte thangka thik no bising nei kai tongai kya bukuk nong orchana ridoi bai nini halok bobo hai nono maya da khai bo tamo khai fast ni nini busai da maya khai tabuk sekini busai maya khai abu nong wan sugoi nai di fast ni mai khlai abu nong kepalo yak sungoi mai sa phurubo tuko thani bo tong thani bo kok satini bo nong asugoi kepal yak sungoi ma moga ne nono tuinai jadang no bo rido deborma bini tong bo hamya ni khnao tak bini khoktunyang khnaka bini kamiro go tomung hamiro belai khino mane samung hamiro khlayo gono no blackmail haika phalnani 2 number khlanyani bagai ja botlang thangka nangabo sida si गुबुन हासेव थांलायो जतनो खालायो जतनो तंथक तंगनानि बागै थांगो रांग्रिनि बागै रांग्रि नुखांका दानदांगु बरक देशबखा ग्राक फनो ग्राक पाथर हाइफोन सन रमंगै मा थांगो
tamni bagai rang nukhang ka lopung khang ke oni bagai ja nang ba thang abo tabuk sung nga jajak nukhungo kesang ke salai tongmani bu samang nyo tuyei thok thogya bo abo no khushi abo no rangsak abo no sini jibon nang wan suk di getabuk nang tamni bagai oba haike thanani nangkha abo tabuk lukrok tabuk jotono ketai tamla jak yamrok sarok sino tabuk awas khai tongba kya norok ni khorok na khnawoi tai toksa tokti rok sino chajakliya obahai busamanei tamni bagai thanangni nangkha kubun chelabai agiwo nang wan sugya de puila wono kajiga tongthurno wan sugya de tamni bagai nang obahai ke thanani nangkha getabuk obono joto kamni bororok joto lukorok no singlai tongba kya ke sabuni sa ya nang da torchar khaijaka bo da torchar khaikya abo tabuk singlanyai kamini haikaba nana songor biang thangba kya yang phaigari kisa yang de bini bekra jukbanya ang koglam thanglanyai ba hamjuk tamu nisa na hamjuk no tamu ni saikalang thanani sika thanani kisa mas kaisa kaini sikang gota angka boro apru phangsan lai bu phainsong ro angka koyek bosor 3 বছরনি পরে ফানো आं गुबुन जला बै फान थांगांखो नों फाइके आनो मानार फिनाय हिनि सामान दं सालसाता निनि बुसखांगो न यान बुसखांनो बुसाइबो दत दंगो बेबां दंगो बुसाइबो दंगो बिन ताखौ खरो अमा हायरकसो सावो याम हायरक सावो अंका आंखो ताताल साहान जेंरा सालायना हनतंता अंका जे समय नां थांफोर अंका आबो न सयिं थांखा ओबन सयिं थांखा तना सयिं थांखा माने आं गुबुन चलाबाय खारि थांफानो 3-4 বছর तंगै फानो कमावै नों आनो मानार फिनाय किफिलि फाइके मानार फिनाय हिनि बसामान दंता अंका हानि उरि तंमान खा हासिले बखा गुबुन चला रबाय हानो दान्दा मिनदांगो जे बसावासके कक सावो आबा आं सयनो हनि आं ताबखा बखाव वानसखता नोंखे निनि माने बुसुक अकन नब्लना बा हामजुक आनि हामजुक कसार ना नोंला मायरक दा खाय हामजुक न खायो आं हामजुक नोंला ब माय दा खाय आ पुल्या का हमखतो उइन दंगो क लास्ट बेसको इंलिया आनो मखांसो नालिया मखांसो लिया आन बसानम जखन मनाम जाखा आफरो आनो ब मखां लिया नोंला ताक बिनि बागै ताम कक सानाय ब गुबुन चलाबाय बिसिंनि कायतों खा बायरावो नों ताम कक सानान मुसुम बिनि बागै लास बिनि बागै दे ताम सानाय बरं बुखुंनि सिंलिया हंगतो आंबो बनो अंगला खानो हनि मावान सकता जे बिनि कक सामं बायता मिलिगलाखा मिलिबो बरक दंलाय मांगलाखा निनि बुमुखे बरबारानि खाफांनि ताखुकताय बुखुकसं अबाहान्य सिनि बिरेसनि बुमा हायकबा जे अर्चना देबबर्मानि बोक्रा जुग बबायबो कग्लाम सालायकिया सामानि तंफु आं आलका चलाबाय खारै थांफानो बिसिंनै बिसिकताम बिसिकबा तंगै फानो आं नगो किफिलि फायफानो तेवैसा मानारक फिनाय नै सामानि तंखौ बोक्रा जुग हायकबा बुसायनि गानावनो का आबो दा की तमुं ओंसि गुबुन चलाबाय तंगैयो विदेश थांगै 2-3 বছর तंगैयो बिसिनि बिसिकता ओंका नों ताइसा फाके नों नारक जाकनाय बो बाहाके कक साकाबो निजिनि बोक्रा जुग संनो अबायके कक सानाय तंगो किसिनि नबर निउसनि बिसिंथै दबो हायके ननबो साख्लायनि मुसुंगो जाहाते नों बोक्रा जुग बोक्रा हायके बुसायनोसो नों अबायके कक साय तंमानो हंके अबाहान्य निनि कालेक्टर ओंखोना गुबुन चलाव बाहायके नों नावै थांमानो गुबुन हास्टेवो तेफ्रानो याकारै गताबुक बो बाहायके तंखा गबाहान्य तिनिनि मांफ्लिमनो नाय तंनाय रक रांसनि ताखुकताय बुखुकसं नरक कमिनि बिसिंथै सिंहदे तिनिनि बो बाहायंखा अ बरकनि खारलाय मारक बरकनि जे बिललाय मारक बुसा खरकतानि बुमा अर्चना देबबर्मा खारि थांमोनि बो बाहायंखा बुसाय ताबुक मगै तंजाजाखा नगो चामुं नोंमुं ग्रै बिहिक ग्रै मानि संनायबो ग्रै ताबु वाना मा सिंचा नुखुंगो ओंगै तंगो नरक बो बाहायंजाखा नाय तंनाय रक न पाइथागो जतनो खुलुमका हामबाय।